Maret diriku masuk penjara, badanku kurus karena beban pikiran. Andai ku gayus tambunan yang bisa pergi ke Bali, semua keinginanku pasti bisa terpenuhi. Hey! Ah, gelo, gelo. Kau bikin apa? Kau bikin kaget tuh om. Itu kan terlepasan kita di situ. Masih pagi nih, otak. Om jaga, corona tuh. Jadi kan om jaga. Om sudah tutup. Tutup apa? Corona tuh. Pagi nih, kau pagi-pagi bikin apa? Kau bikin kaget saya ada pacu tanam bunga baru. Oh, jaga jarak 1 meter. Om kok corona apa? Simbaran. Pagi om kok baru bangun tidur kok batuk gitu. Om 1 meter. Itu lagi. Jaga jarak kok. Om, orang batuk tuh bukan begitu. Kalau bagaimana? Batuk tuh begini, tutup mulut. Otak, itu ya salah ya. Benar tuh begini. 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 Masa orang batuk tutup mata? Iya tuh, sepanjangnya tuh orang di depan baru tuh. Sama saja, baku TV. Kalau batuk yang benar bagaimana aja? Yang batuk yang benar tuh begini om. Nah itu yang betul. Kalau begitu? Itu sih tahu tuh. Iya tuh. Itu batuk jadi-jadian, om. Tuh, batuk TV.